Bondia ba maluk sira hotu ne'ebé maka agora daudaun asiste hela Tatoli ba iha edisaun ohin loron nian. Di'ak maluk sira, atu relata ba ita-boot sira katak ohin loron iha Hotel Timor, Governu Japaun ho programa Ai-han Mundiál ou WFP asina akordu foun ho objetivu atu hametin Programa Nasionál Alimentasaun Eskolár Timor-Leste nian. I inisiativa ne'e foka ba rezolve lakuna krítiku sira iha fornesimentu ai-han ba merenda eskolár iha nasaun tomak. I hodi garante katak labarik timoroan sira kontinua hetan apoiu nutrisionál durante sira-nia estudu. Together with the government of Japan, we have Ida-ne'e hanesan esplika ona, hanesan suporta mais de 100.000 ba labarik estudante sira. Ida-ne'e hanesan kolaborasaun ida di'ak tebes entre Governu Japaun, WFP no mós Governu Timor-Leste atu reforsa tan programa merenda eskolár. Japan and the good collaboration. We are providing 700.000 dólares amerikanus sei fornese husi Governu Japaun ba programa merenda eskolár nian. I montante ida-ne'e sei hamutuk ho foos 330 toneladas. I ida-ne'e sei bele kobre ba labarik eskola 100.000. I hanesan ohin hatete katak ho ajuda sira-ne'e ita bele hadi'a di'ak liután nutrisaun ba labarik sira. At the school very efficiently. Ha'u mai sai sasin ba akordu ida entre WFP ho Embaixada Japaun ne'ebé mak fó apoiu foos por volta de 330 toneladas, i ba estudante iha 350 eskolas, ho númeru de estudantes por volta de 100.000 estudantes, i foos ne'e sei uza ba han tuir konteúdu ne'e, kompozisaun no konteúdu ne'ebé iha ba durante 43 dias. Entaun ita bele dehan katak talvés ke por volta de janeiru, fevereiru ka marsu sira-ne'e ne'e, ou ka ba oin tan, depende, ita bele hetan foos, i wainhira eskola sira hetan foos ne'e, entaun osan ne'ebé mak governu tau, sira bele uza hodi sosa liután ai-han sira seluk atu bele reforsa liután, nune'e bele iha ai-han di'ak liután ba estudante sira. Ita agradese ba Embaixada Japaun, ne'ebé mak liuhusi kooperasaun ho WFP, kontinua fó apoiu ba estudante sira iha Timor, iha área merenda eskolár. Munisípiu Aileu, Dili, Covalima ho Lautém. I serimónia ohin nian halibur reprezentante xave sira husi Governu Japaun, WFP no Ministériu Edukasaun, hodi marka pasu importante foun ida hodi hametin seguransa ai-han, no mós hadi'a rezultadu edukasionál ba estudante joven sira iha nasaun laran tomak. I kooperasaun foun ida-ne'e reforsa kontinuasaun kompromisu husi parseiru internasionál sira hodi apoiu Timor-Leste nia dezenvolvimentu, partikularmente área nutrisaun no edukasaun ba labarik estudante sira hotu iha Timor. Husi Hotel Timor, Digna Serrão, Argentina Cardoso, Tatoli.